U jednom trenutku u istoriji naših zemalja taj sud je bio važan da bi se utvrdilo to što se dogodilo. To je sada gotova stvar, to je sada završeno. Dakle, mi manje više svi znamo šta se dogodilo, znamo sve činjenice o tome šta se dogodilo i mislim da je ovo trenutak da počnemo i ovo je trenutak da iskoristimo dakle, tu presudu, izricanje presude, da probamo vidjeti jel možemo naučiti nešto iz te takve prošlosti da bi probali ovdje graditi nekakav normalan život i živjeti dakle, ne u sjenci tih strašnih zločina, nego živjeti za generacije koje još uvijek nisu ni rođene. I to je ono što ja, dakle, kad sam optimista, očekujem od toga. Vjerovatno će to, dakle, na nivou dnevne politike izazvati i uzrokovati nove svađe, nove rasprave, nove i potpuno nepotrebne debate. I jedino čemu se, dakle, u ovom trenutku možemo nadati jeste da će 5 ili 10 godina od ovog trenutka naše zemlje biti dovoljno demokratske, dakle, vlade u našim zemljama biti dovoljno demokratske da se svi suočimo sa ne samo pravnim, nego i političkim implikacijama činjenica koje su utvrđene na Međunarodnom sudu za višu Jugoslaviju u Hagu. Činjenica da sam ja u Beogradu, a Mladić u Hagu 3 dana prije njegove presude, govori vjerovatno mnogo više nego bilo šta drugo o tome koliko je to sve bilo uzaludno, nepotrebno, koliko je to traćenje života i pokazuje koliki osjećaj za ironiju ima život kao takav. Ja prema tom događaju zaista nemam nikakvih pretjeranih emocija. Prošlo je dovoljno vremena da šta god da su moje emocije o tome bile, da ih prihvatim i pregrlim, ako tako mogu reći. Ne vjerujem da bilo koji međunarodni sud može isporučiti pravdu za vrstu gubitaka, za vrstu štete koju je Ratko Mladić načinio. I kažem, mislim da je vrijeme da, ako ne mi, a onda neke pametnije generacije od nas, recimo vaša generacija, iskoristi te lekcije dosadne naučene da počnemo normalno živimo ovdje. Dakle, vrlo teško živjeti cijeli život u sjenci tako strašnih stvari. Ja imam tu nesreću da sam dakle, preživio to što sam preživio i jako mnogo vremena moram da provedem objašnjavajući ljudima da postojim i izvan toga, da me to nije, da to nije sve. Dakle, da me to jeste obilježilo, ali me nije definisalo.